Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Африка чумине ҫул хупӑ. Чӑваш Енре текех карантин мар. Тивӗҫлӗ канӑва ҫур ҫул каярах. Ку патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене ҫеҫ пырса тивет. Пенси тытӑмӗнчи ытти улшӑнупа пенси фончӗ паллаштарать. Чӑваш поэзийӗн улӑпӗ. Республикӑра та Петӗр Хусанкай ҫуралса ӳснӗ Тутарстанра та поэт ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейри промышленноҫ министрӗ Сергей Мантуров ертсе пынипе ыран Шупашкарта координаци канашӗ иртӗ. Унта хутшӑнакансем апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫри техникӑна аталантарасси пирки калаҫӗҫ. Анлӑ ларӑва регионти министрсемпе департамент ертӳҫисем те хутшӑнӗҫ. Паян хӑнасем республикӑри пысӑк предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Координаци канашне хутшӑнакансене кухньӑра усӑ куракан оборудовани производствипе, электротехника тытӑмӗпе, пылак апат-ҫимӗҫ продукцийӗпе паллашрӗҫ. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри предприятисен опычӗпе вӗсем кулленхи ӗҫре усӑ курӗҫ. Уйрӑмах вӗсене электротехника кластерӗ кӑсӑклантарчӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ аталанӑвӗ сертификаципе тӗрӗслев центрӗн ӗҫӗнчен те чылай килет. Халӗ кунта электромагнитлӑ лаборатори ӗҫлет. Кунашкал проектсем Раҫҫейре сахал. Хӑнасем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем республикӑри предпринимательсемпе контрактсем ҫырма та хатӗр. Шупашкарта кӑҫал «Пирӗн картиш» программа пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн федераци бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ килмелле. Ҫак укҫана йӑлтах ҫурт таврашӗсене хӑтлӑх кӗртме усӑ курӗҫ. Пирӗн картиш программӑпа килӗшӳллӗн ҫурт картишӗсене тирпей кӗртме, ҫул хӗрринчи бордюрсене улӑштарма ҫӗнӗ ача-пӑча лапамӗсем тума палӑртнӑ. Ҫак программӑна тӗпе хурса 47 ҫурт картишне тата 15 хулари лаптӑка хӑтлӑх кӗртӗҫ. Вӗсен шутӗнче Атӑл хӗрринчи урама, Константин Иванов ячӗллӗ сквера, мода ҫурчӗ чарӑну лаптӑкне илемлетме тата хулари фонтансене юсама тӗллев лартнӑ. Ҫак лапамсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме ҫу уйӑхӗччен эскизсем тата проектсем туса хурӗҫ, халӑх сӗнӗвӗсене те шута илӗҫ. Ҫулла вара калӑпӑшлӑ ӗҫсем иртӗҫ. Федераци шайӗнчен уйӑхсерен ҫӑмӑллӑх илсе тӑракансен пулӑшӑвӗ 5% ытла ӳсет. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен 1048 тенкӗпе танлашать вӑл. Ҫак улшӑну республикӑра пурӑнакан 104 000 ҫынна пырса тивӗ. Пенси тытӑмӗнчи улшӑнусене Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче иртнӗ пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва кура ҫӗршыври пенсионерсене пӗр хутчен 5000 тенкӗ пама йышӑннӑ. Укҫа-тенке Чӑваш Енре тӳлесе татнӑпа пӗрех. Унсӑр пуҫне кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен тивӗҫлӗ канури ӗҫлемен ҫынсен пенсине пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫепе танлаштарнӑ. Вӗсем сахалтан та 7720 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен вара кӑҫалтан пенсие тухмалли вӑхӑчӗ ҫур ҫул ӳсет. Кам та пулин пӗрремӗш ҫур ҫулта малтанхи пек 55 ҫул е 60 ҫула ҫитнӗ пулсассӑн страховани пенсине ҫак ҫынсене иккӗмӗш ҫур ҫулта 55 ҫул та ултӑ уйӑхран арҫынсене 60 ҫул та ултӑ уйӑхран шутласа парӑпӑр. Патшалӑх службинче тӑракан е вырӑнти службӑра тӑракан арҫынсен 2026 ҫулта 65 ҫула ҫитнисем тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 2032 ҫулта 63 ҫула ҫитнисем тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ. Нарӑс пуҫламӑшӗнчен страховани пенсийӗ 5,4% ӳсӗ. Организацисем пенси фондне тӳлекен пай ҫавӑн пекех 22% юлать. Кӑҫалтан ҫак пенсие илме сакӑр ҫул ӗҫ стажӗ, 11,4 балл кирлӗ. Стаж е балл ҫитмесен пенсие каярах пама пултарӗҫ е социаллӑ пенси уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Чӑваш Енре текех карантин мар. Аса илтеретӗп, ҫурла уйӑхӗнче Пӑрачкав районӗнче чирлӗ сысна, каярахпа вара Улатӑр районӗнчи вӑрманта хир сыснин чир паллисем пуррине тупса палӑртнӑччӗ. Халӗ Йӗпреҫ тата Пӑрачкав районӗсем карантинран тухнӑ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен инфекци чирне тупса палӑртнӑ вырӑна аш-какай тӗрӗслев витӗр тухмасӑр илсе кӗме юрамасть. Специалистсем хальлӗхе ҫынсенчен аш-какай туянма хушмаҫҫӗ. Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе республикӑра лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе вируса сарас мар тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Вӗсене пурнӑҫлама ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республикӑри правительство ҫурчӗ умӗнче паян ҫӑлав техники пуҫтарӑнчӗ. Инкек пулнӑран мар. Ҫӑлавҫӑсем чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан мӗнле ӗҫ хатӗрӗсемпе усӑ курнине тата техника пахалӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пушар сӳнтермелли машина, васкавлӑ пулӑшу техники тата ытти вак-тӗвек, анчах авари е ытти инкек вӑхӑтӗнче пурнӑҫа ҫӑлма май паракан хатӗрсем. Вӑл шутра кӗреҫе те, тимӗр касмалли пӑчӑкӑ та. Ҫак пурлӑх ҫӑлавҫӑсен ӗҫне ҫӑмӑллатать, инкеке лекнӗ ҫынсене хӑвӑртрах пулӑшма май парать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 900 ытла пушар пулнӑ, 300 ытла ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама ҫак техника самай пулӑшнӑ. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ айӑплава пурнӑҫа кӗртесси, йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисене юсанма пулӑшасси. Тӗрмесемпе юсанмалли колонисенче ӗҫлекенсем иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Анлӑ ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри учрежденисенче паян 7000 ытла ҫын юсанать. Иртнӗ ҫул епле пӑралук хыҫӗнчен тӑракансем пулман. Федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен республикӑри управленийӗн ертӳҫи Александр Робота хӑйне пӑхӑнса тӑракансен ӗҫне ӑнӑҫлӑ тесе хаклать. Йӗркене, саккуна пӑснисене йӗплӗ карта леш енче ӗҫлеме май тупса пани юсанмалли тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри тет вӑл. Пӗлтӗр колонисенчи ӗҫ центрӗсем тупӑшлӑ ӗҫленӗ, 740 миллион тенкӗлӗх тавар калӑпланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев айӑплакансене ирӗке тухсан хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри терӗ. Ҫак енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Пӗр арҫынна тапӑннӑшӑн тӑватӑ арҫын ачана айӑплаҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксене суд икшер ҫул ҫурӑ условлӑ майпа ирӗксӗр хӑварма пултарать. Тӗплӗнрех Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2016 ҫулхи виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш август хушшинче каҫхине Шупашкар хулин Новоюжный районӗнче тӑватӑ ҫул ҫитмен айӑпланакан 37 ҫулхи арҫын ҫине тапӑннӑ. Ӑна ҫӗр ҫине тӳнтерсе янӑ, хӗненӗ, аллисемпе, урисемпе пуҫӗнчен тата кӗлеткинчен ҫапнӑ, тапнӑ. Пӗр айӑпланакан арҫын пуҫӗ ҫине сикнӗ. Ун хыҫҫӑн арҫыннӑн 800 тенкӗ тӑракан телефонне вӑрласа вырӑнтан тарса ҫухалнӑ. Арҫын сурансенчен тӑнне ҫухатнӑ, больницӑра кӑна тӑна кӗнӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр ирӗксӗр хӑварма пултарать, пӗлтерет. 2016 ҫулхи виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш август хушшинче каҫхине Шупашкар хулин Новоюжный районӗнче айӑпланакан 37 ҫулхи арҫын ҫине тапӑннӑ. Ӑна ҫӗр ҫине кӗлеткинчен ҫапнӑ, тапнӑ. Пӗр айӑпланакнӗ. Ун хыҫҫӑн арҫыннӑн 800 тенкӗ тӑракан телефонне вӑрласа вырӑнтан тарса Пӗчӗк чӑвашсен чӗрисенче пичетленсе юлнӑ пурте паллакан сӑмахсен авторӗ Петӗр Хусанкай. Ку йӑнӑш мар. Юратнӑ Атнер ывӑлне халалланӑ вӗсене. 63 ҫул пуҫтарнӑ пурнӑҫне паян ҫӗнӗрен тишкернӗ май ӑнланатӑн. Пирӗн ҫӑлтӑр, тӳпере. Халӑхсен туслӑх кӗперне хывнӑ чӑваш ҫыравҫине Шекспир, Грибоедов, Шевченко, Чехов, Райнис, Маяковский ретне хӑюллӑнах кӗртме пулать. Урӑх халӑх чӗлхинчен куҫарнӑ ӗҫӗсене шутласа ҫитерме те ҫук. Ун тивлечӗпе Пушкинӑн Евгений Онегинӗ те чӑвашла янӑрать. Кӗрсессӗнех сана палларӑм, Иментӗм, хыпӑнтӑм кӑваррӑн, Пуҫҫапать терӗм ӑшӑмра. Чӑваш элчин хайлавӗсем 57 чӗлхепе сарӑлнӑ тӗнчене. Мускав, Донбасс тата Кавказ поэтӑн ҫул ҫӳревӗн чи паллӑ вырӑнӗсем. Вӑл Пушкин пекех вӗҫӗ-хӗрсӗр Раҫҫей анлӑшне халӑх тиевне пӑрахмасӑр сукмакланӑ. Вӑл ҫӑлтӑр, анчах ӑна пурлӑ-ҫуклӑ пурнӑҫ хӑваланине сахалӑшӗ пӗлет. Ҫав вӑхӑтрах чун выҫҫине кантарас тесе пурнӑҫланӑ хӑй тивӗҫне вӑл. Шутласа пӑхан та 23 25, 25-мӗш ҫулта ӑна никампа та танлаштарма ҫук пирӗн поэзире. Ну, Ҫеҫпӗл уйрӑлса кайнӑ пулнӑ пурнӑҫран, вилнӗ. Чӑваш поэзинче унӑн ячӗ ылтӑн саспаллисемпе ҫырӑнса юлнӑ. Петӗр Хусанкай ҫуралнӑранпа 110, 210, унтан та ытла вӑхӑт иртсен те вӑл туса хӑварнӑ пархатарлӑ ӗҫсене нимӗнле ахӑрсамана тусанӗ те витеймест. Вӑл чӗрӗ, ӑна астӑваҫҫӗ Чӑваш Енре кӑна мар. Хальхи Тутарстан сӑпкинче те Хусанкай ярӑнса ӳснӗ Сиктермере. Чӑваш-Пӑлхарӑн еткерӗ кӳршӗри тутарсен ҫӗрӗ ҫинче. Кунтанах тухнӑ чӑвашсен культура министрӗ Константин Яковлев, чӑвашсен шӑпчӑкӗ Людмила Семенова. Ятлӑ-шывлӑ ентешне сума суса вӗсем Хусанкай ячӗллӗ музейре пуҫтарӑнчӗҫ. Эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн текен йӗркесем ахаль шӑранман ун чӗринчен. Вӗренес, пӗлсен ыттисене ҫӗклес туртӑм пилӗк-ултӑ ҫултах тӗвӗленнӗ. Ӑна пӗчӗк тесе шкула илмен. Ӑс пухса ҫынна тухмашкӑн ӗмӗтлентӗм ачаран. Пӗр ура пусси та маншӑн ҫӑмӑл марччӗ ку таран. Каярах вӑл Хусанти чӑваш педагогика техникумне те ҫитет. Ирӗке хӑнӑхнӑ кӑйкӑра выҫлӑхпа репресси, тӗрме читлӗхӗ, вӑрҫӑ вирчӗ ҫапса ӳкереймен. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, халӑхпа пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран ӑна депутат тивӗҫӗсене те шанса панӑ. Унпа пӗрлех эпир сирӗнпе, тӑвансем, ӳссе пыратпӑр, ҫитӗнсе пыратпӑр, ватӑлса пыратпӑр. Нумай пулмасть кӑна Хусан хулинче пединститутра 100 ҫулне турӑмӑр. Пӗр астӑватӑр та, эпӗ ҫакӑн пек питӗ пысӑк уяв тунӑччӗ. 10 ҫул иртсе те кайрӗ. Паян уже 110. Ҫапах та паянхи кун вот пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ Петр Петровичӑн ячӗ, илемлӗхӗ тата та ҫӳле шая ҫӗкленсе пырать. Ҫӗкленсе пырать юратнӑ мӑшӑрӗн тивлечӗпе. СССРӑн халӑх артисчӗ Вера Кузьмина 93 ҫултан каҫсан та Хусанкай шанса хӑварнӑ тилхепине ҫирӗп тытать. Саманисем сакӑр тӗслӗ-ҫке, саламатсем виҫӗмӗшле-ҫке. Пӗри кӑна пире ҫапӑнсан, ай-уй, виҫҫӗшӗ пек лекет-ҫке. Самана варкӑшӗпе тайӑлман кӗреш юман вӑл, Петӗр Хусанкай. Ун хунавӗсем те тӗрекленсе пархатарлӑ чӑваш ҫӗрӗ ҫине йӗкел пӑрахма ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ун сасси вилӗмсӗр янрать. Ӳк те ҫурӑл, хыт та ҫун, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов, Игорь Зверев, Олег Цыпленков. Вальс ҫеммипе Шупашкарта йӑлана кӗнӗ йӗркепе кадетсен черетлӗ балӗ иртрӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вӑтам классенче вӗренекен 200 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑнчӗ. Паллӑ пулӑм хӑнасемшӗн те, унта хутшӑнакансемшӗн те пысӑк парне пулса тӑчӗ. Шур перчеткесем, илемлӗ урай таран кӗпесем. Капӑр тӑхӑннӑ яшсемпе хӗрсем юрӑ ҫеммипе вальс ташлаҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисем асӑннӑ уява ҫулталӑкӗпех хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсемшӗн ку кӗтнӗ самант. Пикесем пӑлханаҫҫӗ, каччӑсем вара уйрӑмах ҫирӗп курӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Участвуем первый раз. Эпир кунта пӗрремӗш хут ҫиччӗмӗш класра вӗренетпӗр. Хатӗрлеме тахҫанах пуҫланӑ. Йывӑрлӑхсем пулнӑ пулин те эпир вӗсене ҫӗнтерме тӑрӑшрӑмӑр. Кадетсем вӗренӳре ҫеҫ мар, спортра та, шкул пурнӑҫӗнче те малтисен ретӗнче. Вӗсенчен вара ыттисем тӗслӗх илеҫҫӗ, пултаруллӑ та хастар пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Будущие офицеры должны уметь все. Пулас офицерсен пӗтӗмпех тума пӗлмелле, вӑл шутра ташлама та. Мӗншӗн тесен культура аталанӑвӗ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Кадетсем тӑван ҫӗршыва сыхлама та, хӗҫ-пӑшал тытма, ҫав вӑхӑтрах хӑйсене йӗркеллӗ тытма пӗлмелле. Ҫулран-ҫул кадетсен балне хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать, кадетсен йышӗ те хутшӑнать. Шӑпах ҫакӑн пек калӑпӑшлӑ уяв кашни ачана хавхалантарать, пурнӑҫ тӗллевӗ патне ҫирӗппӗн утма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.